Poll hai election khaimani. Kwtal voter tini o hall o phai manjak phainai no. Puilano Mandai mondolini hamjakmung tai chibai yapharo. Chwng jotono sio. Sir, Punit Agarwal, bono bo chwng tini Mandai mondolini hambai yapharo. Hwnkhe phaidi chwng tini jotono manjak phaijak chini. Bonde Mataram, khulumkha. Chwng 11 Mandai mondolni Jubo Morchani tini kaisa program. Sara Bharat borsho o chini kaisa Narendra Modi ji, Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni kaisa virtual meeting tongo new voters rok bai. Amoni bagwi chwng oro tini khorang holo chini Mandai mondolni Jubo Morchani uddo kaisa program kha. O program o prai 300 jona moto chini jara new voters borok oro manjak phaikha. Aboni logi chini state ni secretary Mwchang David Debbarma, Debbarma bo phai manjak phaikha, bini kisa samung bai bo ma thangkha. Kok wngkha hwnkhe chini virtual meeting paikha, chini Narendra Modi ji, chini Bharat borshoni youth rokno kok kwcharkha. Tangwi youth rokno kok kwcharna nang hwnkhe chwng sai mano youth are the backbone of any nation, of our nation, ba jekunu nation. Orthat jubo somaj hwnkhe o desh ni bobishyot. Tei jubo somaj rokno kok kwcharmani bisingtwi bo saka, jubo somaj o teibo strength wngna bagwi, teibo kwrakna bagwi, desh no unnoti khaina bagwi, teibo borokni je power, khomota, ebong bong je skill, talent, obo Bharat borshoni borokni bagwi, desh ni bagwi kajo phnangna bagwi. To chwng Mandai mondol belai kheno khusi, chwng chini new voters rokno chini Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji bai chwng tini virtual meeting khairwi mankha, ebong chini oro jara manjak phainai new voters rok, borok nichoi obo inspiration mankha je omtwi hai Bharat borshoni ekjon Pradhan Mantri, jeta ageo chwng nukha Pradhan Mantri bai kuno youth ni kuno somporko kwrwi, jonosadharon ni kuno somporko kwrwi. Chwng tini Pradhan Mantri ni karjokrom Mann Ki Baat ni bisingtwi protekta Bharatbasi bai tini bo connect wngo, tini youth rok bai connect wngo. Omtwi hai Yashaswi Pradhan Mantri chini Bharat borsho chwng manmani belai no hambai. Ebong chwng Mandai basi plus chini youth jara tongnai, jara new voters, borok chwngbo chini Pradhan Mantri jino belai no kha paiphlaiya hambai yapharo. Asa khlaio agami dino tei chini Mandai ni jara youth tongnai, o Mandai no teibo develop khaina bagwi, teibo chwngsacha khaina bagwi borok chwngni sohojogita khainai, chini Narendra Modi ni yak kwrak khainai, ebong ei Mandai no teibo ek Mandai shrestho Mandai khainai. To abono tini jara phai manjak phainai chini new voters ba youth borokno chwng chini Mandai mondol ni torof theke, chini Mandai mondol Jubo Morcha ni torof theke kha paiphlaiya hambai, jotono hambai, khulumkha.